Okay, hai, Assalamualaikum. Nama saya Jai. Selamat datang ke YouTube channel saya. So, sebelum ni kita dah belajar tentang penggunaan Fibonacci dan digabungkan dengan SND dan juga SNR kan. So, kita nak refresh balik, kita nak tengok balik, okay. So, contoh dekat sini kita ada Euro USD H1. Kita nak buat back test lah, okay. Contoh kat sini kita ada kita punya level high kita. Okay, kemudian kat bawah ni kita ada kita punya low. Kita just marking je, okay. So teknik ni kita kena banyak buat backtest lah. Lagi satu kita nak setting kita punya Fibo nanti, okay. Supaya kita lebih senang lah, okay. So dekat sini kita punya low, dekat sini kita punya high. Okay, kemudian kita tarik kita punya Fibonacci retracement mengikut trend, okay. Uptrend kita follow je uptrend, okay. So kita tengok dekat sini, kita dekatkan sikit. Okay. So nampak tak level-level ni kan? So level-level ni kita boleh pergi Fibo Properties, kita boleh edit lah, okay. Contoh dekat level 50 ni, description ni kita nak letak mid range, okay. Mid range ataupun mid zone, suka hatilah nak letak apa pun. Ada orang dia suka letak entry full margin, macam-macam lah dia orang letak. First entry, macam-macam. Okay. So kita just letak je macam ni. So kalau kita tengok, okay, nampak dia dah ada tulis kat sini kan. So senang kita nak tengok. Okay, so kita dah ada kita punya mid range ataupun middle zone dekat area 61 dengan 50 ni kan. So kita marking. Kemudian kita ada zone dekat sini, zone buy, okay. Dekat sini kita ada drop, base, rally kan. So kita marking zone tu. Ambil je sebesar-besar candle merah tu, zone kita. Nampak tak? Bila price masuk ke dalam zone, dia akan membuat kenaikan atau dia membuat meneruskan dia punya trend lah, uptrend ni, okay. Okay, tu cara entry kita. Kemudian kita tengok juga belakang ni kita ada previous low dekat sini, okay. Support and resistance jugalah kita kena tengok juga, okay. Bukan berpandukan Fibo dengan zone ni je, kita tengok juga support and resistance. Okay, so macam yang korang dah baca dekat tajuk kan, kita nak gabungkan QML dengan Fibonacci, okay. So macam mana? Kita dah belajar cara nak entry dekat pertengahan kan. Kali ni kita nak entry awal dekat sini, dekat area QML, okay. So kita kena gabungkan dengan QML dan juga Fibonacci ni, okay. So kita kena pergi Fibo Properties untuk kita add beberapa level lagi, okay. So kita just add je dekat sini, kita tekan add. Level ni kita masukkan level 0.05, okay. Maksudnya level 5 lah, okay. So dekat sini kita masukkan, okay. So yang ni terpulang nak letak apa? Nak letak entry 1 ke entry 2, entry 3. Saya letak ending zone je, okay. So saya just buat add lagi 0.11, okay. Kita add je, nanti saya explain kenapa. Kemudian add lagi 0.16, 16.8, okay. So kita letak ending zone juga. Okay. So kita ada 3 level ni kan. So kita sama juga, kita akan marking dekat sini. Kalau nak marking boleh marking, kalau tak marking pun tak apa kan. Sebab kita dah boleh baca dekat sini. Okay. So ini adalah level entry kita nanti, okay. Sama juga macam dekat mid range ataupun middle zone ni, sama juga dia punya, kita punya level entry kita, okay. Tapi kita kena tengok juga supply and demand, support and resistance, okay. So tak berpandukan Fibonacci ni sahaja, okay. Jangan main taram kan, guna Fibo, tarik Fibo, entry, tarik Fibo, entry, okay. So kita kena tengok syarat-syarat dia, okay. Okay, so jom kita tengok contoh dekat GBP NZD ni H1, okay. Kita dah ada kita punya low dekat sini. Kita ada low, okay. Kemudian kita ada high dekat atas ni, okay. Kita punya high level kita. Saya just tanda je macam ni.
Sama juga konsep dia macam yang kita belajar sebelum ni. Okay, so kita just tarik ke atas macam ni. Okay, kita letakkan dekat situ. Kemudian kita tengok apa jadi. Okay, so bila price tu masuk ke dalam zone pengakhiran ni, okay, so kita akan monitor setup QM. Okay, saya explain dia QM ni, dia dekat sini dia buat high kan, kemudian buat low, kemudian higher high, kemudian tiba-tiba buat lower low. Okay, so dekat sini ialah QM kita. So kita nak tengok dekat area QM ni yang sama baris, ada tak apa-apa zone yang boleh kita gunakan sebagai entry point kita. Okay, so kalau kita delete yang biru ni dulu, kita ada base dekat sini. Okay, saya zoom sikit. Kita ada base drop, base drop. Okay, so kita boleh gunakan ini sebagai tempat untuk kita entry nanti. So ini ialah zone kita. Kita tarik sepanjang-panjang candle tu. Stop loss kita letak dekat atas ni 10 ke 15 pips. So bila dia masuk ke dalam zone, kita dah boleh start entry lah. Okay, kemudian price membuat penurunan. Okay, so ini ialah zone-zone penting juga untuk kita tambah dalam kita punya Fibo level kita. Okay, so perlu ingat kena faham dulu setup QML ni. Okay, so dekat sini kita ada QM level kita. So kita boleh marking QM level kita dekat sini. Okay, ataupun previous high. Okay, so kita just under QM level. Okay, nampak? So kalau kita lukis guna line macam ni, bentuk dia sebenarnya dia naik macam ni kan. Dia buat high dekat situ, tu previous high kita lah. Kemudian dia buat low, tiba-tiba dia naik membuat higher high. Kemudian dia membuat penurunan yang mendadak. Dia break kita punya low ni. Okay, so dia membuat lower low. Okay, so dia buat lower low, dah terjadinya setup QM, ataupun kita panggil sebagai ni signal awal untuk dia berubah trend. Okay, so bila dia buat lower low ni, itu adalah signal awal. So kita boleh monitor sama ada dekat sini ada tak base yang menarik, yang cantik untuk kita gunakan sebagai entry point kita. Kemudian price meneruskan penurunan lah. Okay, so kalau dekat sini stop loss pun beberapa pips je, tapi kita punya reward kita tengok kita boleh ambil dekat previous low ni dekat sini. Nampak dia sampai dekat sini, kita boleh ambil previous low sebagai kita punya target price kita. Okay, so saya harap korang faham. Untuk setup uptrend pun sama juga, just terbalikkan je. Okay, yang penting korang faham apa itu QM tu lah, setup QM tu kan. So just terbalikkan je lah Fibo ni. Okay, so setakat tu dulu untuk video kali ni. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum, bye bye.